Ke Keiki Mehameha, haku ʻia e nā wāhine wiwo ʻole. Aloha mai kākou. ʻO mākou nā wāhine wiwo ʻole. ʻO wau ʻo Iana Garden. ʻO Halani Bouchard koʻu inoa. ʻO wau ʻo Kapulani Conrad. ʻO wau ʻo Maunahina Conrad. He moʻolelo kēia e pili ana i kekahi keiki mehameha loa, ʻaʻohe ona hoaaloha, a ʻo ka mea hoʻokalakupua ka pili ʻana me nā hoaaloha hou. Pau ka mehameha i ka lōkahi. I kekahi lā o Mamalu, ua ʻike mua ʻia kekahi malihini ʻilihune a mehameha. Hoʻomaka aʻela nā keiki kāne e hoʻohenehene iā ia. E, ʻo wai lā kēlā? Kēlā keiki pupuka. He ʻano ʻē ʻo ia. Tihihihi! Ua holo ke keiki kāne i kahi ʻē. Hui e nei, ʻo wai kou inoa? ʻO Lokomaikaʻi koʻu inoa. ʻO wau ʻo Lōkahi. E hele ana ʻoe i hea? ʻAʻohe oʻu hale, ʻaʻohe oʻu, oʻu ʻohana. Mehameha au. Ke huli nei au i kekahi kaiāulu ʻoluʻolu. ʻAʻole paha kēia ka wahi. Ua hoʻohenehene ʻia au e nā keiki kāne ma ʻō. E hele pū me aʻu, naʻu e hoʻolauna iā ʻoe i nā keiki. Eia nā keiki kāne, ʻo Lokomaikaʻi kēia. Hāʻawi aloha a mālama iā ia. Aloha, aloha. E kala mai no ka hoʻohenehene ʻana iā ʻoe. No laila, ua kūkulu lākou i kekahi māla me ka hana lōkahi. ʻAʻole ʻo ia mehameha mai kēia mua aku. Ua hoʻopili lākou ma o ka hana a me ka leʻaleʻa pū. Pau ka mehameha i ka lōkahi. Pīpī holo ka ao.